Mi ta e Disaster Manager pa Rode Kruis Aruba. Ayera, bou di yamada di Directie Sociale Zaken, nos a saca un ploeg y a subi caya y a bishita diferente adres, tanto den e bario di Bubali, Koyari, Posa Bou, Kunuka Bou. Nos a bishita diferente cas y nos a duna asistencia na unda cu tabata tin mester. Tambe nos tabata tin ondersteuning di DOW mas durante anochi, ora cu nos mester a saca awa pa un caso specifico. Ta di remarká ku Rode Kruis ta aktualmente mi tin un plug riba kaya asistiendo na otro kasnan ku achteraf a wòrdu yamá pa ayudo. Tambe ta hopi importante pa informá ku Rode Kruis en prinsipio no t'ei pa hasi e kasnan limpi. Nos ta asister unda mester. Nos ta asister na diferente si nan tin mester algun artíkulo nos lo por yuda i nos por buska esei. Rode Kruis ta parat, nos tin nos ta traha ku e sistema di response team. Mi response team number uno awoki aktualmente ta on standby, dus anan ta hendenan ku lo sali durante e anochi, durante e dia si tin problema ku awa rònt. Nos ta traha super ku hunto ku departamento di soshal, esei ta e departamento ku anos ta kai bou di djele, dus si tin algun algun kaso nan ta esunnan ku lo trèk nos aden. Nos tin tur Tur e kasonan ku nos a bishitá ayera tardi i ayera nochi, tur ta kasonan di famianan ku a pèrdè òf mayoria di nan kosnan òf kompletamente. Nos no tabata tin e nesesidat pa saka kuminda, por ehèmpel, pero sí tabata tin nesesidat pa otro tipo di material ku nos tabata tin in huis, pues ku nan por a haya.